Nah, adén-adén mau ajak makejang, duaning Luh suba ada di ajeng Ida Sang Kurenan. Matur, matur, Luh. Né mara sisia cabé rawit adané. Cenik-cenik cara tabia krinyi munyin ia bejek pentes. Né nguruk sira? Sami titiang niki ngajin. Oh, akin kéto naik gajih tingah doang pun nguruk. Inggih durus sabeh wacana sané mangkin, Ratu. Nah. Sayang, Nyai makejang sisian. Weleh sing nyidang mémé ngalan. Kuat ngwales lakar nyidang Sang Prabu, Prabu Madasa. Né jani lan genah, amungkin suba pemisahané. Né baang mémé tekén Nyai jani tindikan. Wala sok kondén Nyai lakar kondén ngrista bumi Madarsané. Né jani lan bareng-bareng kelawan mémé. Lakar ingat patun, patun, inggih Ida Hyang Betari. Nunas wara nugraha, pang sida sidi mati sakti tan temet. Sing ada nyidang ngalang, kemarin lakar ada nas nugraha. Nah, Luh, ajak makejang. Duaning kéto baos Ida Sasuhunan, men kénkén Luh, ngiring apa sih? Antian lila tuas irup ipun kepayuan. Nah, ini ledang, ledang kayun Palungguh Ratu. Nah, yang sapunika durus. Jani melang tegak nah ini. Oriang déwék nah ini sampingan. Wiréh upakara Madewa Saraya lakar ngastawa ring Ida Hyang Betari. Barengan pariwara. Ah, ini titiang wantah sairing, nang alih bongos, Luh. Jadi, kena, ring Ida Hyang Betari. Wakulun Paduka Betari sida-sida, kéwala kasamuaken. Apan wani yata ngobah yoga Paduka Betari. Sigra-sigra pada tukang napak ing pertiwi. Mangkana dua apian sing ranakna. Ayo. Dewa Kesi, ana wateking manusa. Waduh, monggo sira yang lupa. Siapa Yayu Kesi? Wani yang lupa. Sira yang lupa satu manusa. Wah! Om Pakulun Basuka Betara Kesamuan. Apa menawa suwita karya tu? Oh, mangke pada napi sariatno? Mangkana ya tuhu matur sirya. Wus karenga saturan sira nanak tiang bawa. Tanduir mangkana pamitantu. Ayo, ayo kita pangasatu. Mapan kita sisya mautama, sira Yaya Diklandu. Hah? Tanduir mangkana. Mangkelok kok. Ada nak kita pakai ni kanang jenana. Walaupun ni kanang sabda payu pramana. Supraya Yaya Diklandu sira yang dulu. Awet paduka rakang kelawan kita. Ada yang berapa? Wakulun paduka Betari Satuning makan. Ingkene mari kanang wun-wunan. Yata sida palungguh, luir paduka sira paduka. Apianira mangke paraya kayiwi, maka paduka sira paduka Betari mangkana. Ah! Kepala minggir. Ya paraya Yaya Diklandu sira yang Betari. Wis asung kerta ilmu keraka kata-kata kudu. Apa kita sida ngaturake pedaksinan? Pinaka pedaksinan panugrahan lawan Sri Rama. Yan tuning mangkana ayu sangsaya. Riwus pawit kanang panugrahan. Satya Sira anak ingandika paraya pangaturaken ikanang padaksinan. Turan lawan sira paduka Betari ayu sangsaya. Lan wir mangkana sujata pardita rituak dikuntul wir kala. Hah? Lan wir mangkana lak mangke pada nak kumalaken kanang sabda payu pramana. Supaya tinggi, yang Betara pawet penuh lawan. Makana sigra-sigra, yatna, yatna, yayateti sira nak nalika. Ordian rinasa mabara maruti kanasa. Adian! Rinasa yata metu geni maring seranu ngawak nyekama. Wakulun paduka Batari. Riwus ayi maka luir paduka paduka. Pramanikanang suksema. Saturan sira ranak ingan kenceng paduka Batari. Oh. Ampun, kita sampun kawas. Ah, mangkin waris. Kula kakang gatur kakang jagat. Ya. Wateking kali pemayu kulingan ibu. Oke. Mapan sira nanak Dyah Jambawati sampun paweh panugrahan maudaha lawan sira Hyang Guru. Oke. Oh, mangke putri lampah. Sira nanak angerupaken katur kanang jagat. Padi aku lakukan itu. Oh, lalu orang anu lemah.